Hallo, has tre uur teagasg chavóra círe agus channeal fiús seachcin na gáil go sa bhideo. Bhí me se gaiinnig gúire a cáireach le lucht teagasg mun teolalas agus an bethe achcha an film galig. Bhí sin fiocha bhí imich céist a rícirst. Agus dé bha bualagarst. Bha coramach cumar sa dhéanamh étar dá heorsa ímsachaigh film. Hanneal dúliatas an ddífrite idir galig at bearla. No, cymar a ha colach a bhí teagasg go thula clás ag íre na búnscoile cáda. Seach bliana ba sin diribh rí galas daig go bui chabóra bhí acamsar na bethe achgasan. Dé how Gianif mar a helú smónecha go bhfuil de bhbliana frábhí go bhí go féim gucht. Ag a chiad amach feitar son mo chúd ja scóil bec par a ráidíireach in títeagasg agus bhríon mi se chóirle or had is ménich mí go raibh jócíim a bheith sin gása. Dé me join ma how fuireach an na scíre dúchail is ú géirí céim suas a gáin at gríoch. Ha dodh. Agus meesc in thuavis rutanile, bhí sin féin amach mu raimsacha gur luchgóprach na tíagasg. Ha na agaibhse as na tíagasg cho cutramach, an dóis sa bhfuil a tógáil canan ha díoch éantoch. Gata mus clean sin a sin cúr an 3 uair bhóg le prògram bhideo sònraichte. Bhí sinne a ha teagasg na tidsearan ag Sabhal Mòr Ostaig a bruidhinn chéile agus a freagairt na ceistean agaibhse. Sin Oideas Sreath. Diardaoin in 8 bhláfichiid gin bhars da bhíle sa fichiid sa céad. Go bhí caite bhil si féin ar pod chrúlaíonn agus ar sonna chiad uair cuideachd uairtain ar YouTube ag Oideaspod.